Masale chochi kunilesh. Mashale kwara. Natsama cheruna aresh benkuanak nankesh silech ol San Vicente II. Utnawal tanali kalebal kwan sain. Amaran marenin kani kinaku malak na kinawakwish panak. Amaran lain ko Alfonso. Ut kamasesili komon sa kwaran sinyola kunakta. Amaran sa shkawai nishkawre singilqim. Yokochi bek bayak. Ashikerelash. Bachakeri panusilal. Nans amarach cheruli tenamit timpats kunstak. Masay chocho kunulesh. Tekuyimak paonal nanjesa igles kelakbar. Nakyo bichang kyoli shahok balak likut pesing nakatire nakatarchus mahunael. Pero nabalsot kachakilal kwan nakcharera tin Dios. Akara nachali kachu, nachan koshis eskusan, koshipek, mashpei nakabano. Kung katsolbalo shkeli Padre Ricardo shochok na tohyo. Inkana kwa misionera chuchan. Inkana kwa katol sutyang sa eskusa sutyang kelakbar chali katsolbal. Utya. Pas kokana kanjerenak, pialesh sa king kah bichanel, nikushana kah bichanel, pasan solbile chusak chikakaw. Utjokano di cuan cosa cuaye. Ahora jokana kuli shakshokesh. Cuan chajonal chakunsil, tukakayo chak, ilok gocha se pentan, ilok gocha tilakbar. Pero nakchala kuli comisión, inkachera kaka esa iglesia. Panaklaina quiere palanquil ilok payas, y payasil peyan anta chicks kayankil. Machacha con el esh. Masay cho malaking asay cho. Hokanak ajerunak toilang. Mas manjo sherenak sinepok chak jaban. Kantin sarqik erikin nang kesile chole reskomon. Panak kabish yeli kawa Dios. Chochal chitzolok. Chinchala kish sol alpi seyan. Hola esh holai. Kosh que baretanak angeli angelain. Arinashye. Bienvenidos, séptimo, en la séptimo aniversario. Saicho la gile kulbalchan, sashkuk ninqel rochikakwa. Parup sasa shol rekili kawadios, shorshoriq liro. Yomakal kamikrof limakay rok, rakus yashuk. Sheshpila ishisa, Antio Serena, Yokeshi, Chipanungirik Angel. Anaraj, Yapan Mayalek Utbesi, Rina Kwishin Chajomo, Jolaesh, Jonaktupiskesh, Chajomesh, Kajosh Siris Agilar. Utkajosh Said Paban, Makokachi Goneles. Anasawa Chochi Paban. Pechinka mi kesha okra kobi. Ma yo yo kesh me la kesh par. Ma kwan kesharen atinan kesh mi. Kesh sarak ik. Keru rashikez sali misión nashkatikip te kashebanu sa kwaye. Makita ni kesh yolana kokyo te karan kopan. Ololi padre Mosconi. O chaleran Brasil. Tocuan sa shpendi encuentre di misionera en Cobán. Tojoquej pide como padre Moscón, mata a su meja o obispo nakteshkesh movimientos católicos re. Pero que obispo, eje tin su mecha. Oshkesh firma, mata a ulas pila champana ta chiksak alemán re. Eje chanko obispo. Matakea botasha pruse, okok esh botasha, okok esh kalach punit, okok esh champal kobis, hokana kotikla que se panu sacuaye. 2008, 2009, 2010. Juan Jacksheri lok las cangela cuaye. Hokan utanak nasaosa incholes comón, kerifal, lesh kachach kelil, kalebalil, ya las pinas. Leila Alfonso Bellán, Xincuan Chiru, Oxtajuchap, Centro Don Bosco, Xintzoló Carán, Padre Antonio, Mocon Xcoiderán Petén, Lacune Radio, Estéreo San Fernando, Caichap, Xincuan Ángela Carán, Otabana Juan, Choquichi, Xolominquil, Boyaqui Latín, Ostalichab, Piaín, pues Joaquín Zapopolo Chorza y Esche, Otabanan, Joaquín Akbicho, Conero San Fernando, pues yo Calajuchap, y Coquique, Juan Calajuchap. Yo Chishik Chapil, Yo Chishik Akbil Cajonal. Pero Antosheli Dios, de Shinchash Kotzbale Erikin, Mococuatinta. Chinchpoco na Estados Unidos, Alfonso, la Cochpenina, Tachicarance, San Vicente II. Santa Lucía, Parque Camsi, Solortij, Sali Guerra Civil, Camsiaran, Atzel Sakiquip, Arashin Bakchul Ojin, Cuachul Ojin, Utcuale, Shinaka, Shinchalo, Chanumek, Shimochakarcha, Ocana Cuanquisa ella. Chinchalo Chcotzal, Camashiel, Cabadios, Atinak, Cabadios, Sali Deuteronomio 28. Tashkawali mayeja. Xkabikwi chi atin nakstikip. Kaninaw masharabir atin kawa Dios. Abi kalisak masharabir le sisak. Masay chole ishka. Abi kay say chole bisak. Masay chole sisak. Abi kay linabeh. Masay chole shnabeh. Uteli chukobeh. Masale chole chukobeh. ¿Qué bella? ¿Qué se ya? Ya la quieren esco. Ahora salivar cuchina chunchukin peten ajoritik. Akchogorlintico para cuanche atinaxeya. Abara us. Xkabish ye saratini kakwash atinak chirishti mayeja. Nax ojlach ochoch kwaye kukukchia. Anyachtumin. Arshnu mechak. Arushieli ratini kakwasa de Deuteronomio. Lima jecuachan utli usilal tashkamche de Dios. Juan Pipcho kike. Junak papanelchan namayejak, nakupsin, natzakon, nakuluraj lal domingo. Cuarancha crosop de singilcha. Vida atchan ratini Dios, vida atchan. Nakapa. Diratini Dios chan unakak angela iruchan. Di Dios chan tishter usila kuankil sashkan katenamit saroshichochan. Que ama con aplausos de caballo. Tishter usila kuankil. Tishnimala lok alchan. Sashpenste pali kuang. Kauch panak. Naknakakwabisha rabi Dios. Unakachik angel ankilchan. Toka utanak neke chachan yatulate sta rosoptesiom de kako. Soptesim ilakat. Bisek alebal kuangkat o soptesim ilakat. Bisek tanamit kuangkachan o soptesim ilakat. Makokashi ratin kawa Dios. Pamaan. Kuabina karin salir. Arin San Vicente dos Peyal, Navaleb, Estados Unidos, Kuechik, Angelak. Lo que es Mayeja, Ashialali Mayeja. Inganenau la San Vicente dos Arin Bellán, Nampas Ebreli Chinam, Limertón, Paraquiniquinjulac, Manach Olosnax, Awaeblach, Catol, Raslal Domín, Relicupsin. Chpanacuanac, Nino Coc, Ulona Pisecutando, Cabal Eshikok Sarto, Eshbeyach, Inaus Eshbenacuan, Yapacasquise aniversario. Nekeshtu yambian, ya se shkawan kwan kwakarse kusin. Pero nak mag-80 machalkere. Eh, mag-80 mag-kaslan ang magbilome sa kutan domingo par par kwakya. Majan anjem nakikajan anjem. Malakobok jogin sa iya. Yan ako. Par kung galit ako manakwan, taksimakero lang ako. Ako mesh. Oh, nakimo match ako. Taqsimaq eeru ixqa'al. Alex, taqsimaq eeru. Ik wankex viqle. Ut li ch'ajom b'ar xwe. Ma wakli yo qa iglees? Ma yo xtzolb'al mayejak? Kama xye li Qaawa' Klaus ye sa li xchaq'rab' tixik xok xok riqi satilo wa German. Amalaq wa yaqi dansen. Mashengi santilu se ku mana kunshina okchi. Ni okchebal. Arin kixye. Wi relik chi yaal. Naq laa'at taapaab' xyaab' xkux li Qaawa'. Taak'anjelay ru chi chaab'il chan. Li Dios chan tixterq'usi laawankil sa' xb'een chixjunil li tenamit. Li wankeb' sa' ruuchich'och'. Ut te'chalq sa' aab'een chan tulate'xtaw chixjunileb' rosob'tesihom li Dios chan sa' xk'ab'a' rab'inkil xyaab' xkux li Qaawa' laa Dios. Osob'tesinb'ilaqat sa' li tenamit, osob'tesinb'ilaqat sa' li k'aleb'aal, osob'tesinb'ilaq laawalal, osob'tesinb'ilaq li taaruuchin laach'och' ut eb' ral laaketom chan. Emaq junaq sa' xch'ool li Qaawa' Dios. Chal la bendición. Chal osob'tesiik chan. Yab'an wi laa'at wi laa'in naqara xk'anjel li Dios. Versículo 12 kixye. Li Qaawa' chan tixte chawu li choxa b'ar wi k'uulanb'il li xb'ihomal ut naq taak'ulaq xkutankil chan tixk'e chaq ihab' sa' xb'een laawawiin. Ma teeraj naq osob'tesinb'ilaqeb'? Ma teeraj? Ma kach'in rosob'tesihom Dios kama xye li chinam ut kab'en qa iglees junxil chan. Yaal utan wali li iglees o wan naq toj wanko sa' walei chiru li taq'a chan k'u rilb'al li qa iglees ley. Maak'a' tixlaamil xb'il. Taq'a ru li qa iglees. Pero yo chi k'iik ajwi'. Ani muxe'kolok chi qrix xawaran toj waraneb' xcheekilal qamisioner wa Cristóbal jo'kan ajwi' li opa wa Cornelio ut jun li toje' xkam li qawa Francisco Pop li qikan toje' aneb' xe'xxe'ni chaq. Anaqwan misionero chik anaqwan ch'ina'us chik qix se cargo jub'yan se moot chi nakoxik naq xe'xmal se car nake'xb'aan chaq an junxil ink'a'. Chiroqeb' xe'xtoj chaq rix xe'xxe'ni chaq xe'raw chaq ut naq xe'aw chaq a'an anaqwan yooko chi q'olok pero yooko chi q'olok jo'k'ax kue Estados Unidos. Yoke chi k'anjelak. Xqaalu xb'een li mare wan xk'e 5,000, wan xk'e 10,000, 15,000. Ma kilómetro an junxil? Ma kilómetro tz'akal ochoch junxil ink'a'. Wan yo chi jala. Jo'kan naxye Dios, chap li Dios chan, eh? B'aanu naxye li Qaawa' chan, re utan naq chalq laakosob'tesinkil. Pero jo'raqan naxye li Qaawa' Dios. Sa' li Proverbios 11 naxye. Abimaq chiqunilex. Wankeb' neke'siink chan ut b'ihomo' chik neke'xb'aanu. Qayej sa' komonil? Wankeb' neke'siink b'ihomo' neke'xb'aanu. Yemaq jun sa' komonil. Jun wiib' oxib'. B'ihomo' neke'xk'ul. Qilaq li wan taq'a. Wankeb' ajwi' aj pix neke'k'uulan ut sa' neb'a'il nokoxe'oso'. Qayej sa' komonil? Wankeb' aj pix chan. Neke'k'uulan chan. Chanru nokoxe'oso'? Te neb'a'il nokoxe'oso'. Maan teeraj laa'ex? Ah. Sawo'qo nat qab'i kub'sink. Sawo'qo nat qab'i mayejak. Naq te'xye resil aj tzololtiq li chinam li mertoom ak taatee chaq la karteer. Jo'kan naq xye li Qaawa' wankeb' neke'siink chan ut b'ihomo'k chi neke'xk'ul. Wankeb' ajwi' aj pix chan neke'k'uulan sa' neb'a'il nokoxe'raqe'. Wankeb' pix aj cristian, ma pixex laa'ex aj Ulpan? Ma pixex laa'ex aj San Vicente? Ma pixex? Ma nekexsihink? K'aru naxye li Qaawa'? Wankeb' neke'sihink chan b'ihomo'k neke'xk'ul, tatwulaq junaq aakula' sa' aawochoch, b'aanu chan okan, xahiltas laakula'. Mare xasiiki jun si axkape xak'e chinaq xtz'u'uj aran, xak'e xb'eq chi wa'ak. K'aru yookat aran? Yookat chi sihink. Pero xwulaq jun aakula', b'aanu chan okan, xaqxo, xaqara laakula' yatanakachunu' b'oyaq k'a nakak'e jun si axruk'a'. Ma usaak yookat? Mare tatwanq chan li Dios. Wankeb' li qas qiitz'in chan, nukuxe'b'ihomo'k chan. Se'neb'ayi nukuxe'raqe'. Meerab'ihom meeriloman. Wankeb' kixye, pe'b'ihom raqawale' naxwanq junxil. Pe'wanq rab'i xcamión, pe'wanq rab'i xmicrobús, pe'wanq rab'i xwakax, pero najwan b'ar wank. Oso' li winq. K'aru xk'ul? Oxnaw roksinkil qoxye li Qawa Dios? Oxnaw ta roksinkil. Jo'kan utan naq naxye qe li Qaawa' rix li mayejak a'in yookex xb'aanunkil wuqub' chihab' xe'kawresi rochoch li Qawa Dios b'antiox eere. Inam, Imertom, Estados Unidos, us ajwi' naq tootijoq xxe' laj Estados Unidos yookex rilb'al tana xqana Qaawa' was wiitz'in. Jo'kan ta li yookex chiqab'inkil sa' radio, b'eya ma sa' radio k'aru yoo chi el. Jo'kan yookex chi kamk Estados Unidos. Pero yookex chi k'ulub'. Jo'nimal li tumin naq xkoheb', ut jo'nimal li tumin naq yookex chi suq'i. Rik'in yaab'ak, rik'in tz'uyink. Moko ninq ta neke'kamk chaq aran xkomon. Jun xkamk aran aj La Ceiba, se Moxan, aj Nuevo Cobán, aj Las Pozas, arin aj se Eriha. Yoko chi rib'aleb'. Yookex chaq chi kamk. K'a'ut? Xb'aan naq wan hoonal naq xe'el sa' waye', xe'el rik'in pom, xe'el rik'in kante, xe'el rik'in tijok, xkoheb', xe'xpatz' li Qawa Dios sa' xkoheb'. Ut naq xe'wulak aran, xsach sa' xch'oolej li Qaawa' Dios. Ma chare osob'tesiik chi kama'an? Chare yaab'ak. Chare tz'uyink. Chare q'oqon. Anak, laa'o ajwi' naq wanko sa' ruuchich'och', ak yooko chi rilb'al naq naxyi'jpama xye li Qawa Dios, li Dios chan tixte chaq li choxa b'ar wi' k'uulanb'il xb'ihomal. Ut a'an ajwi' tixk'e qe cho'q. Li Qawa Dios tqapatz're li k'aru tqapatz'. Naxye sa' li Evangelio Qawa San Mateo, patz'omaq k'aru teeraj tink'e eere chan. Li napatz'ok chan nasik'ok natawok, lamokok chan nate'e chiru chan li Qaawa'. Ma jo'kan chaq junex, ma sa' leech'ool. Junaq aplauso sa' komonil li Qawa Dios naxk'e li qosob'tesinkil. Na'osob'tesi li qajunkab'al, na'osob'tesi li qatenamit, kama' xye, wi laa'ex chan nekera li mayejak, nekera li sihink chan, nekera li tulanil chan, nekera li usilal chan, li Qawa Dios timob'rese wankil. Xtraos takil qe li Qaawa'. Niman qe ewankil sa' xb'een tenamit. K'aru texye tenamit? K'a'ut neke'xk'ayej San Vicente? Mare se narco wankeb' chuxko. Se narco wanko, se xnarco Qawa Dios wanko. Teraj xnarco Dios. Eh? Chaab'il li Qaawa'. Kama' ajwi' xqayo paab'ank laa'o, kama' xye tana laj ani xk'ab'a' laj Pelakawa'. Oscar Pecha. Xotzolok junxil, masran xotzolok. Se raila xotzolok, pero wan xyaalal naq xotzolok pe'. Ut li qayuwa' ajwi' nach'inatijok ajwi' ta chiqix, natijok utan, natijok, nawiqyan sa' sagrado, naxjap ajwi' re xyeeb'al. Ab'an naq xtijon ajwi' chiqix, toj b'ar yoko chi wulak. Na'us naq b'aanu li Dios. Moko ka'aj ta sa' eeyanq aj San Vicente wankin ink'a'. Wulaj wankin aran sa' Chacti chi se'. Kab'ej jalan wankin wi'. Yajones wankin sa' li ka'i' chi departamento. Sa' xk'ab'a' li Qawa' Dios. Maxinlu', maxintawa. Yaal ajwi' naq kaw xk'anjel Dios sa' xkomon ut tinye teere naq sa'. Jo'kan naq naxye li qab'ich, wi tinwax taaqenkil Dios jun li naxye, wi tintaw neb'ahil, wi tintaw rahilal, ach'inanq inch'ool. Ma jo'kan naqaye? Ink'a' nach'inaak eech'ool naq nekextaw neb'ahil rahilal. Naq nekexhob'e sa' xk'anjel Dios, ink'a' nach'inaak eech'ool. Waonan nakoch'ina jub'e bayaq nakoch'ina se'e bayaq akxik naqab'aanu wajsiqe wan ru maajusu chi tixik sa iglesia chanko noko mausak yoko osoki yoko ayu se'yal nunga xik Tama kuxinkere la iglesia evangélica Juan Junxit bay kuixik xeraq ayuqex se llamex chal muerataw chilao ut muepatz ajwichik chiquinera me patz qapom me patz qakandela qat'uyisi qapom aran me patz qapom pinka useru ayuqex se'yal xinyajwire naxqatikil misión tojuan aqinka xe'raj sa li iglesia tojle xokokla xwech'b'al inka mach'e chik pinxakana kana se'yal tiki yaq la'o li to'ajo at'uyasiq la'o to'uyasiq Kabil peya. Se chocho con el Kanak emak chon. De que esquila se coxajes. Junak ta chica ulpan peya para chik. Anacuan yokosh pomas peten. Un nim la tenamita peten peya li departamento de peten nim chius chius pal nim. Pero pancho se di kakwa shi na hulak chi aux se chanke. Kamane bakwaye naxqayob chi misión kama xiyej junchila naxqayoto china xuwaq inchina siklim ich marekwan la jeb inchina bich animación onchina kusa centro bombos yakajkiana kochina tikikwi ka anajkwan achinajkeri bartula kana rashi Dios sikli takwa takwa emakech lexi chajom lextoqix anumaq ajwi' us meepatz'unlej ajwi' li Dios jonanye naq yaal ajwi' teeye yaal ajwi' teeye naq mayejak ajwi' teeb'aanu mayejak teeb'aanu wake cristiano kexye inlama kwale'i ah kwaleon ke impuert kuchikakwar bakya puert isik am sakochoch machach konelesh Juan kene ke shlok artal china us ke ah i artal ko han kwale bakya akwe i qabi xokonan i bakbi zeshpe sakochoch Xqak'ere Dios es que re Dios. Ema con ese aplauso kakwai. Dishqak esa kwaye arint kana. Bish así di con así, mare sex se kusi, mare kuk, mare ukal, kakeru así eran, eran. Ana cuánto makashik anchak bish. Ole shin quiere kawa par squat ani pela kawala. Ha? Kani na la kawa pero ti. Shin quiere malakna. Mare sa ingo Ernesto. Sa juncha chik inyeker marenga chitin chalain tek am chik akach tek am chak kashlan tek am chak patush tek am chak ak tek am chak wakash shmayejanki sar Dios quiero yo con Juan cumpleaños chanco 7 años chanco ana Juan paquetra kukobak pastel porque yo con su cumpleaños yo como akash pastel shiula karan chailak sharabita shiula karan chailak Haru pastel xqaketaran 39 años tanali Jesús aranza la iglesia aran chailak Haru pastel qoket 54 chi pastel qoket Naqaxtus limesh qanaqa para tishercha juntis keta junt epar tikili pastel qoket Said qach'o bitkhek anaq li Dios chanokoshra toqparcho chaqisinkilesh po Liqapamal liyokosh yu aminkin kamashi liqakwai bilaat nakepapchan bilaesh nakepapchan teshkisi salirayla tinkut naklaesh kinepapchan Dios utyan nakxokuan chakokin 30 40 años se piche como kamate chaqini qilpash ani ni kainumtasa kawen asiente hobash ban reish ban ke asiente utalakwanto kwan ke xchaq sakatyan kwan ke xchaq Es común chanchana tohnuke xyek yak pero qatyalom raqeto eseruqe haneraq teshloq xch'ochqikin mukula otra toloqo xch'ochqe porque qeli ch'och si xoyola maraqin xoyola mari xoyola mari xoyola xechalaq español ran riqebibut peya techiha echa xokulun india chanke india kulo qikin xekulun sai una xekulun xexkib kiri ch'och xawaeb bel naqtin raq kwaye Piacuaye, piacuaye, chan, como Antonio Estrada, piacuaye, chan, y cana Patriz, ¿eh? ¿Qué cha? Utanakwan. Ula o kwaigo, tera, la hanera ante, ulun shilo okchoch, kokin, guanetra, ula otra, toloko, chot, ya banash pas, Koeb, las kashtan ditzul, la o las kachis, kota, ah, chik yahin, ya en, pero antioche de kakwa, yo gobiach, Sash awali solo Sa' xk'ab'a' li wakliik, sa' xk'ab'a' li usaak, too'elq chi uub'ej. K'ehomaq jun sa' xch'ool li Qaawa' Dios, qayalaq qaq'e. K'ehomaq b'i aplauso. ¿Quién vive? Ay, kane kexk'utun. Oye, xwan sa misión. Bar puxkol li foro. ¿Quién vive? ¿Quién vive? ¿Quién vive? Ayos es. ¿Quién vive? Eso sí, y a su nombre y a su pueblo, victoria. Y a su pueblo. ¿Quién vive? Y con Cristo, María Chakashpi. Ya la cuántas emisión. Se llanta cuashinguan. Sintabe bajia cuaraneb sport. Kamash tiene que iglesia con la católica, Juan Square que es hermano. Y canchi cuarto. Shake chutam yo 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 quiere la católica, o sea, ajros cuas ocho, mochachi cuarto. ¿Quién vive? Y a su nombre y a su pueblo. Un aplauso al Cristo Jesús. Se ha dicho la que hecho querer. En la iglesia. Ahí li la iglesia cuando aquí, pues yo chiuchín, ruli kapaban, doknabalin katkis, nabali charesa kaben, como asingeli 40, 30 años, rakuan jalan chakril palakuaye, buko kamatain. Liqochoch toqob chaqiru, liqach'och toqob chaqipuex komon, maak'a qacarretera, que chapchi oqarin toq semeschen que xik, anajwan ink'achik. Pero qayalaq qaq'ex nab'al Dios, ut qayalaq qaq'ech mayejaq, qoyokox b'anunkin,